A proseisi. Gwarchod, Eiron Edwards. Ricky Watts ar draws i helpu. Mag yn clirio. Croesiad i mewn. Newell, sy'n gyfle i Newell troi. At Mendes, oddi ar y trawst. Gwaith da gan George Newell, creu'r cyfle i Mendes. Ond ergyd Mendes, rhyw bodfer neu ddau, oddi ar y targed. Mendes, rheoli. Ross White sy'n gymorth iddo fo, Eiron Edwards. Efo fo, Mendes ceisio mynd i hun. Parhau fo meddiant. Gwaith da gan Paolo Mendes. Oes gyfle am groesiad, bel ar draws i'r canol, cael ei ddyrnu allan. Hwlffordd, hannar clirio. Gwaith arbennig gan Paolo Mendes, creu'r cyfle iddo fo hun. Hannar croesiad, hannar ergyd, ond Hwlffordd yn clirio. Taylor Crosdale, Tyrese Owen. Wilson tu allan iddo fo. Pas yn gyrraedd Wilson. Wilson, ergyd ar ei droed chwith. Ceisio crymanu'r bel i gornel isa'r mwyd. Celyn Absalom yn hapus i weld honna yn mynd heibio'r postyn. Shannon. Tuag at Eiron Edwards. Edwards yn ennill y peniad. At Newell, cyfle am Newell. George Newell yn rhwydo i ail gol am y tymor. Bel hir, chosi problema i Hwlffordd. Edwards ar peniad. George Newell yn curo Zach Jones yn ei postyn y gosa. Yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hannar. Y Bala yn mynd un i ddim ar y blaen. A proseisi. Ceisio mynd y fyr. Mae hi yn disgyn i Jack Wilson yn y diwedd. Ac ergyd Wilson ddim yn bell. Llathan dros y trawst. Bas i mewn tuag at Ryan Rodgers. Os y gyflaf yma, Ryan Rodgers. Ergyd cael ei arbed. A mae'n gic o'r smotyn. Ricky Watts. Yn gwthio Eiron Edwards o'r cefn. Ergyd Rodgers yn cael ei harbed. Ond Eiron Edwards wedyn yn cael ei lorio. George Newell. Yn erbyn Zach Jones. Newell. I gornel isa'r hwyd. George Newell yn rhwydo ei ail o am y pnawn. Ac ail y Bala am y pnawn. Fel yn cyrraedd. George Newell. Smith i wneud yr hediad. Smith. Tu fewn i Tybôn. Heibio i Tybôn. Kieran Smith. O, am arbediad gan Zach Jones. Kieran Smith yn wneud y gwaith calad i gyd. Creu'r cyfle iddo fo hun. Ond yr ergyd cael ei arbed yn rhagorol gan Zach Jones.